Aba nyene mbona. Aba. Uwa mbere aha. Uwa mbere rero ni umuririmbyi Kirikou Akili. Twahagurutse, amashyi menshi. Twagiye, DJ RC, twagiye, twagiye. Tugira gutya, tugira gutya, tugira gutya. DJ RC selector, twagiye. Tugira gutya, tugira gutya, tugira gutya, tugira gutya twese. DJ RC, aha ni hehe? Twagiye, tugira gutya. Petit. Ibiriho byose byohera bigahere. Bariko baraza, mukomere amashyi menshi cyane abakozi b'Imana. Karibu cyane, Victorious Team. Super Peter World. Naho nabereye, naho nagendeye, ibi bintu nimboneka rimwe, ibi bintu ni igitangaza. Umugabo si urucumu, umugabo yubaka abandi. Superbat turabubatsi b'inkingi z'iterambere. Super Beat, merci beaucoup. Hasigaye babandi, hasigaye babandi. Imbere yuko nza guhereza ijambo perezida, ndazi yuko abantu bariko baradukurikirana ku ma réseaux sociaux ari benshi cyane, bari barindiriye uno mwanya. Uno mwanya ntusanzwe, uno mwanya mu kanya turabitambira, tubibyinire. Nagira nsabe rero nyakubahwa PDG wa Superbat Burundi. Amashyi menshi cyane, tumushimire rwose. Bino bintu nimboneka rimwe, bino bintu nimboneka rimwe. Hari haciye imyaka itari mike tuvyifuza. Superbat yaje gufasha rwose. DJ, DJ, DJ. Nabereye, naho nagendeye, ibi bintu nimboneka rimwe, ibi bintu ni Ibi bintu ni igitangaza kabisa kabisa, president. Urucumu umugabo Ubu rero yubaka. Ngira nje ngaha imbere kuko ibintu birakomeye cyane. Inge gato, president, inge gato. Mwegegwe ngaha, mwegegwe ngaha, Yannick. Bajya batatu begere ngaha. Alivera, Kirikou, Kirikou. Okay, president, dukura amazinda. Ngira ndabakura amazinda rero, ndabajinjibure. Naho nabereye, naho nagendeye. Ngira rero mere kuwa gatatu. Ibi bintu ni igitangaza. Imbere ko tubandanya, nari nzi ko nza guhamagara umwe umwe, ariko reka munkundire twakire abashikiranganji babiri bateye iteka bino bikorwa: umushikiranganji w'ugwaruka, inkino n'imico kama, umushikiranganji wo kumenyesha amakuru. Mw'iteka ryabo musubire mu bamera amashi menshi cyane. Vy'ukuri bino bintu nimboneka rimwe. DJ, DJ, bafashe kwakira, amashi menshi cyane. Merci beaucoup. Karibu, karibu, karibu hano imbere mudufashe gutanga ubushimwe. Ba nyakubahwa abashikiranganji, turabashimira cyane bimwe vyiva mutima. Kino gisata umengo cyari cyaribagiwe, ariko uno munsi biduhaye umwizero, uno munsi bitweretse yuko tudatangwa twirorera, uno munsi bano baririmbyi barabona yuko bashigikiwe. Karibu cyane ba nyakubahwa bashikiranganji, kugira ngo kino gikorwa tugikore turi kumwe. Bino bintu abari muri kino gisata barazi imyaka twari tumaze twifuza yuko kibamo ugushigikirwa bishitse nk'uku. None uno munsi vyashitse, mumfashe tubakomera amashi, hanyuma cemereze ijambo president adutata abatature bano bantu ko ari batatu. Reka rero mu kubatatura. Mu kubatatura duhere ku wa gatatu, murazi ko twahereye ku w'icumi tumanuka, ubu tugeze ku wa gatatu dutera tugana umwe wa mbere aza guca atahukana ijya modoka y'umutonore hajya. Uwa gatatu rero, uwa gatatu uwa gatatu uwa gatatu muri bano, uwa gatatu muri bano batatu ngaha, uwa gatatu. Uwa gatatu. Uwa gatatu muri bano. Uwa gatatu. Uwa gatatu muri bano bari imbere yanje, uwa gatatu ni indirimbo "Ni Wewe" ya Yannick, Yannick Atar. Yitwa Yannick Yuta, asanzwe avuka mu ntara ya Karusi, akaba aririmba mu ishengero rya Holy Center hano mu gisagara cya Bujumbura, ishengero rirongowe na Apôtre Jean Paul Manirakiza, akaba ahawe agashimwe kibahasha, certificat. Ariko kandi abonye ati nibogenda uko, mu kanya nawe nyene bacamuhereza akabasha kameze neza. Dushimira n'umuvyeyi wiwe w'imwemu Apôtre Jean Paul Manirakiza yashitse hano yishikiye kugira ngo ashobore kumushigikira. Barasugereje, ntiwabemerera ko bamfata, nabonye ukuboko kwawe. Yitwa Yannick Yuta. Mu gatwengo k'umugwanizi. Yitwa Yannick Yuta. Nabonye. Akabahasha kameze neza ka Yannick Yuta, atahukanye imiliyoni 2 z'amafaranga y'amarundi. Amashyi menshi cyane. Ari mu kibanza cya gatatu, atahanye imiliyoni 2 z'amafaranga y'amarundi. Yannick Yuta, Yannick Yuta, cawegera ngaho na nyakubahwa acagushikiriza. Umugabo z'urucumu, umugabo Yannick yubaka. Mufata, merci beaucoup. Imiliyoni 2 z'amafaranga y'amarundi nizo Yannick Yuta, avuka hariya mu ntara ya Karusi, asengera mu ishengero Holy Center y'i Bujumbura, atahukanye. Akaba asanzwe arongoye chorale yitwa Holy Sound. Ibintu biraryoshe cyane. Yuta, twara chèque ni gwawe. Merci beaucoup. Ehe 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 ehe. Naho nabereye, naho nagendeye, ibi bintu nimboneka rimwe. DJ, gabanura gato. Mbe murazi yuko nitwavuga uwa kabiri muca mumenye uwa mbere? Tuvuge uwa kabiri, tuvuge gusa uwa mbere. Tuvuge uwa mbere, murabishigikiye ga president? Ego. Arumvise igisabo cyanyu. Reka tugire ko gusa tuvuga uwa mbere, hanyuma muga agashimwe bose bararonka, nta kibazo, sivyo? Bose bararonka, nta kibazo. Tubanze tubaruhure mu mutwe canke tugireko? DJ, twagiye kwanza akarimbo ka Super Bat, mubanze mukumve. Twagiye DJ, DJ NC Selector ni wari hariya mu buhinga bw'ivyuma. Abafise amachèque begere, abafise amachèque begere. Super Peter Ward. Naho nabereye, Abari mu kibanza ca mbere n'icya kabiri nagendeye, baza guca bahabwa agashimwe rimwe n'abanyakubahwa bashikiranganji bateye iteka bino birori vy'uno munsi vyimva mutima. Tuguma tubashimira cyane kuko mwavyumvise no muri no ndirimbo, ni imboneka rimwe, ni imboneka rimwe. Hanyuma mu kanya mwabonye yuko hariya bariko baregereza ibintu bimeze neza bitangiye kumota. Turaza kugira troisième mi-temps, dufungure, tunwe, twiginane, ibintu bibandanye biryoha. Sinzi ko bamaze gushika. Bamaze gushika. Okay, twagiye perezida, twagiye. Nagira avuga uri mu kibanza cya mbere, ndabasavye muze kumukomera amashyi muhagurutse. DJ NC Selector, uce udufashe iyo ndirimbo uyishiremo volume, abazoba bari ngaha badufashe kuririmba, n'ubundi bamaze kuyimenya. Twagiye. Hariho akantu nanibagiye kuri urya wa gatatu yaronse amanota 35 n'uduce n'utwicumi. Uyu wa gatatu yari yitwa Yannick Yutangira ngo mucamo. Hanyuma, ikintu cantangaje imbere ko ndamvuga wa mbere ni ukuntu bano bantu bariko barahiganwa atanu umwe yohindukira ngo nandabe, kandi ari je nca urubanza. Ndabonye uwuciye ahindukira ubwa mbere. Reka rero mvuge uwa mbere. Hinge gato perezida, hinge gato. Ibi ubushimwe bw'uwa mbere murashobora kubufasha bukegera ngaha kuri stage, tuhamagara uwa mbere tubibona. Umuduga rwa rufunguruzo, leta hapa tumenye igikombe, zana ngaha ibintu byose tuzi ko tugira duhunda umuntu abwira ari uwa mbere. Mw'aba bantu babiri, abantu babanze babibone neza, babyihweze yuko ari imboneka rimwe kabisa kabisa. Urufunguruzo rumeze neza cyane, urufunguruzo, imodoka igugwa amamiliyoni uno munsi. Ha byose byashitse. Ego, aha award nayo nyene yamaze gushika. Nagira ce saba rero nyakubahwa umushikiranganji wo kumenyesha amakuru aze kudufasha gutanga agashimwe kuza kuba uwa kabiri, hanyuma nyakubahwa umushikiranganji w'urwaruka, inkino n'imico kama araza guca dufasha gutanga agashimwe kuwa mbere. Nababwiye agira muvugu wa mbere, muze kumufasha mumukomera amashyi muhagaze, muzoba mukozi. Perezida. Mbisa rero ndabavuge ndababona mbo uwa mbere muri bano babiri bahagaze imbere yacu, abo imfunguzo ni mubanze mwigiwe inyuma gato. Uwa mbere rero afise amanota 80.55%. Mbega yemwe, none ninde muri bano babiri? Yoba ari bandega yemwe? Uwa kabiri afise amanota 54 n'agace k'11%. Amashi menshi cyane naho mutaramenya uwo ari we. Uwa mbere rero muri bano babiri bahagaze ngaho imbere yanje, aba nyene mbona. Aba. Uwa mbere aha, uwa mbere rero ni umuririmbyi Kirikou Akili. Twahagurutse amashyi menshi, twagiye DJ RC, twagiye, tugira gutya DJ RC Selector, twagiye, tugira gutya twese. DJ RC, aha ni hehe? Twagiye, tugira gutya. Petit nyinshi, mwabonye yuko abantu bose bari muri tribune bahagurutse kugira ngo dushobore kumushimira. Aha twagiye. Gute abateranye imbere gute tene vuga. Turaririmbana, sivyo? DJ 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 DJ, okay, ibintu ni okay. Aba ex basaze bashaka bagaruke. Ntacyo mutakoze ngo mundangize, ariko kubw'Imana ndacyahagaze. Twese salamu alaikum. DJ DJ, salamu alaikum kubifuza yuko jewe nsubira inyuma, salamu alaikum kubavuze yuko njagureza. Imana ibahezagire cyane. Yeah, merci beaucoup Kirikou. Ah, nagenda basaba rero musubire mumwongera amashyi menshi. DJ NC, shiramo akarimbo ka Superbat, akarimbo ka Superbat, s'il te plaît. S'il te plaît. Umushikiranganji w'ugwaruka, inkino n'imico kama aca amushikiriza rwa rufunguruzo rwa bari bamaze imisi bavuga ngo ya modoka ya Kiriku none yabaye mukamuri kigongo. DJ RC Selector, twagiye, shiramo Superbat. Mumukomere amashyi, mumukomere amashyi, s'il vous plaît. Naho. Oh, biraryoshe cyane. Naho. Uno mwana asanzwe avuka ariya mu ntara ya Ngozi, uno munsi n'umunezero. Ese iconyereka ingene bariko baragira ama commentaires kuri Facebook, agira aronke akabasha kameze neza. Umugabo. Baza kumuha akabasha kifashe neza. Sinzi yuko akiwe kari hafi, akiwe sinzi ko kari hafi. Ah, uwa kabiri, sawa. Hanyuma perezida, uwa kabiri ngira ngo ni wa wundi nyene acaba inde? Nagira mbanze ngaruke kuri uyu abaye uwa mbere. Indirimbo yiwe, naho mwapfuye kugira ntimwari mwayumvise, indirimbo yiwe yitwa Aha Nihe. Aha niho, aha nihe, 80.55%. Aha nihe. Aha nihe. None aha nihe. Uwa kabiri n'uyu rero bari kumwe, yitwa Aruvera Muhimbare. Indirimbo yiwe ikaba yitwa Ku Rutare, ikaba yaronse amajwi 58.11%. DJ, uyu rero yitwa Alvera Muhimbare, avuka hariya mu ntara ya Ruyigi. Bagira bamuhe akabasha kameze neza, akabasha k'3 miliyoni z'amafaranga y'amarundi, agashimwe ashikirizwa n'umushikiranganji wo kumenyesha amakuru, akaba ariwe agira amushikirize kano gashimwe. Alvera Muhimbare vyaragaragaye rwose ko yitanze, asanzwe akina amasinema, asanzwe aririmba indirimbo za yagize Imana. Nawe nyene tukaba tumuhaye félicitations rwose, agashimwe ahawe n'umushikiranganji wo kumenyesha amakuru. Yes sir. Imbere yawe nkuko vyama biri uko umwaka utashe. Igikorwa rero, igikorwa bari badutumye nk'umugwi w'abahinga, twebwe turakirangije. Igikorwa dusa n'ubu tugira tugisoze. Igikorwa bari badutumye nk'umugwi Ya, w'abahinga. Mwebwe igikorwa canyu. Igikorwa cacu turahejeje. Ego. Uko niko twaciye urubanza, tusunze bijya twababwiye twafatiyeko. Mugira amahoro. Mubakomere amashyi menshi cyane abo bantu ba jury. Ariko kandi sinzi yuko bya bintu byose babimushikirije. Kiriku ibi ubushimwe bwe bwose sinzi ko bwamushikiriye, sinzi ko ibintu byose byamushikiriye Kiriku ategerezwa kuronka. Ariko kandi dushimire bimwe vy'imvamutima abantu mwese muriko muradukurikirana muciye kuri Facebook, abantu barenga 5000 muri uno mwanya nyene. Bino biriko birabangaha nyene bariko babikurikirana ikibiriraho, aho navuze abaza kubikurikirana mu masaha yandi ari imbere. Tugasubira gushimira kandi na radio na television vy'igihugu biriko birabicisha ku murongo wa kabiri wa television y'u Burundi, ariyo chaîne bita divertissement. Kiriku Akili, Alvera Muhimbare, Yannick Yuta, uno munsi akaba aribo bashoboye gutahukana kano gashimwe ka Superbat Burundi. Ariko kandi nkabibutsa yuko hambavu y'ivyo bintu vyose, Kiriku Akili azoca aba brand ambassador wa Superbat, aca aza gusinya amasezerano y'ibikorwa azokorana na Superbat. Ivyo navyo akazobironkera agahembo ukwavyo.